Ende si eheton sian si Daud. Saya kamoti mau ale de bata. Ai makaposan tu hodo wau. Niku do mandok Adonai. Hodo tu hakku. Dang adong hasonangaku dokoniho. Tangyak tu nabadia akan nadi tanoon. Nasida do akan nasangap jala apalah hasu dengan niko hakku situ tu. Kodang dosi taono ni akan nahapogan pai bakon adibata dang olau mangusion pelian nasida sian mudar jala subang do aku mandok akka gowang nasida. Adonai do pak taliaku do panginumaki. Hodo pasitung jabahu. Jadi tanon aluna do pak taliaku. Tongon tahe. Nauli situ tu do jabarhu. Papuji-puji aku ma Adonai. Na makawai honau. Dohot dopu aku paluba au bonginai. Tok tong do hubain Adonai tu jolokku. Ai molo di siamuku ibana. Dang tagamun humok ditau. Ala nilas marwaku. Jala mak olop-olop tondiku. Dagiku pe. Sinok do maringanan dibain. Ai dang tagaun pasobuokmu tondiku di Banua Togo. Dang tagamun loasmu hasianmu magnida habusukon. Sai pabotoonmu do tuau dalan hangoluan sun malas ni roa di hadapan ni bohim. Aka hasudungan ni roha masa di siamunmu salering na.